Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Good morning, guys. It's me again, the Black Teacher. Leloli Friday, November 28. Nkhani ndizo mwezija, the same zadzulo zikupitilirabe ngozi ya moto ku Hong Kong, ku China kuno. Anthu amene amwalira pa ngozi imeneyi sopano nambala yafika pa 92, ndipo enabe akusowa sanapezekebe sanawerengeredwebe kusonyeza kuti akayamba kulowa ndithu kupanga search ma building monse nambala imene itha kukwera koma padakali pano idakali pa 92 ovulalaso alipo ndithu ochuluka. Pa 92 pamenepo aliponso ma foreigners amene amakhala mu neighborhood imeneyi. Nakamba kale mmaona ma neighborhood akunoko amene amakhalira ndiye ma building onse anayaka ndithu. Mene mukuonera munditu ma building neighborhood imene inali ma building 8 ndipo ma building 7 onse anayaka. Moto uja umachoka kunja ndikugwirira makatani mkati ndikuwotcha ndithu mkati monse ma building 8. Zinali zoopsa kwa ena amene simunamvetsebe kuti umene unayamba bwanji. Ma building iwa ndi akale. Almost 40 years. Komano ndi standard quality buildings. Nkhani ndionena kuti amapangidwa renovate. Ma buildings aja akakhala nditu 40 years amapangidwa be renovate kwa konzanso kuti adzioneka bwino komanso alimbitsidwe. Ndi akamapanga renovate ma building aja amapanga protect kunjaku, amamanga zinthu ndikuyika zimaneti zoti zizipanga protect ogwira ntchito komanso anthu amene ali surrounding. Nanga simakhala kuti ma building oti akugwiritsidwa benchito. So pachizungu zimene zizamatchula kuti scaffolding. So the scaffolding materials zimene anagwiritsa ntchito pomanga zimakwerero zija anagwiritsa ntchito mabambu. Ku Hong Kong ningoti ku China kunoko amagwiritsa ntchito zinthu mabambuzi kumagwiritsa ntchito ngati zitsulo choncho. So ma renovations amene wanayamba chaka chatha 2024 ndipo anali akupita kumapeto kuti amalize. So mabambuzi amakhala dry mukudziwa. Ndizi maneti zija zonse zoti zitha kuyaka. So moto unayamba ku building imodzi. Udayamba ku building imodzi moto uja utakulira kuti nanga sumapita mwamba kumasatira zimabambuzi zija zimaneti zija kupita mwamba. Chifukwa cha mphepo moto uja mpesa kuti wauluka kugwiraso zimabambuzi a building ina. And ubwino wake monga ndinanenera dzulo kuti moto unali kunja umayambira kunja. Ndifa yake anthu ambiri anakwanitsa kutuluka komabe ambiri ena anatsala. Ndifa yake tikumva za anthu amene atisiyawa kaya mwina anali ena oti achikulire kaya ena anali oti amagona chifukwa ma building enawo amagwidwa ndi moto mochedwa. Yetu zikoma kwambiri. Tichoke kumene kuti lowere ku nkhani tinakamba dzulo ku Guinea Bissau kunachitika kulanda boma. Tinanena asilikali alanda boma kudachitika chisankho ndipo president wachisankho olamulira amene nene kuti anali president wa dzikolo amene amafuna term yachiwiri amati wawina. Komanso winanso wa opposition nayenso amati so ndawina ndine. Asanalengeze chisankho sizikudziwika kuti akanalengeza dzulo amene amatchulidwa kuti wawina anali ndani. Komano asilikali angolandapo bomalo. Nakamba kale za makuu kuti ku West Africa makuu sizachilendo. Dziko ilili la Guinea Bissau ndi dziko lomwe linali m'manja mwa Portugal kalekale. Ndipo linalandira independence kuchoka ku Portugal mu chaka cha 1974. Kuchokera 1974 kufika leloli ku Guinea Bissau kwachitika makuu kapena ma attempted coups okwanira 10. So sikuti coup iyi ndi yachilendo ya. Boti president uyuyu yemwe walandidwa pano pai term yake yathayi wakhalaso wapangaso survive ma attempts a military omweyo kufuna kumulanda ama military omwewe. So pano pazachitika we don't know kuti zikhala bwanji nanga si amanga president yo ndiye akuluakulu ena aboma amanga. Ndiye amene wasilikali yemwe watenga bomayi wazipatsa yekha kuti ndi transitional president wa 1 year. Akuti kwa chaka chimodzi akhala akupanga zoti apange transition. Ndi zimene zakhala zikuchitika. So it's not new kwawoko. Amene tikuzimva ife kuti kwathu sizinambe zachitika apo tithakumaona ngati ndi zachilendo koma ku West Africa kudzimachitika ndithu zimene zolanda boma asilikali.
zikomo kwambiri. Timalize ndikulowera ku Malawi. Nkhani ndiyo mweija agalu ndaloweredwa ku inbox nditapanga ma video dzulo ofotokoza maganizo anga pa nkhani ya agalu wa ku State House. Ndaloweredwa ku inbox ndi anthu osiyana-siyana ena oti sindikuwadziwa koma amanditsatira pa page pa. Endi akundiuza mbali zosiyana-siyana. Ena akuti ayi nkhani angofuna alimbane ndi Chakwera amuyibisire mbiri. Chakwera sanabe agalu. Ndi agaluwo analandira ngati mphatso kuchokera ku dziko la Israeli, ndipo agaluwo amagwira ntchito, anaphunzitsa amagwira ntchito ngati ma sniffing dogs. And ma sniffing dogs amenewa ndi amene amapanga sniff marumu kuti kukabwera alendo kupanga sniff for security marumu. Ndiye ndikuwuzeni ngati mukunena kuti agaluwa anaperekedwa kuchoka ku dziko la Israeli ku gift kupereka ku president ya Malawi ku State House, agalu amenewa si Chakwera, agalu amenewa ndi aboma la Malawi. Ngati explanation yanu ili imeneyo yonena kuti anali gift anachokera ku Israeli anaperekedwa kwa president kuti ndipo amagwira ntchito ya boma, amapanga sniff ma State House, amagwira ntchito ngati ma sniffing dogs, anali ngati ma police dogs, amene wawa si anu, si a personal. Ngati mwalandira mphaso ngati muli president, mphaso imene yaperekedwa ku udindo wanu wa president wa dziko la Malawi, sinaperekedwe kwa inuyo ngati munthu. Ndiye ngati udindo wanu wa president watha, mphaso imene ija mmaisiyabe kuti mphaso itinalandira ndi ya president wa dziko la Malawi. Pamene popo imene isakhale defense. Ngati explanation yanu ili imeneyo, tatengani agaluwo abwerere adzikagwira ntchito yomwe amagwirayo ya sniffing iyo yomwe anaphunzitsidwayo adzikagwira ku dziko la Malawi. Sizonena kuti anaperekedwa ndilipo ineyo ndi gift yanga ndaitenga. Love your country. Ndingonena choncho. Ine sindikuziwa ma details ankhani. Ndanena kale kuti nkhani ikuninyasa. Samakhale kumati agalu. Koma ngati mwanena kuti agaluwa ndi gift ku dziko la Malawi, kaya anapereka kwa president of Malawi, agalu amenewo they belong to Malawi. Mwamvesa chimodzimodzi dziko la Qatar apereka ndege ku president kwa Donald Trump ngati mphatso. Ndege imene ijayo Donald Trump president ukatha ikuyenera ikhale ku dziko la America. Pachilungamo chake ndi choncho. Kayiwa apanga masamu awo anena kuti nditenga ikakhala ku library kwanga, ikakhala mwakuti komano pachilungamo chake ndi yaperekedwa ku dziko la America, yaperekedwa ku dziko la Malawi. Zikomo kwambiri. Koma ngati agalu amene wawa ali oti anagulidwa ndi State House, ndikunena kuti agaluwa ndi State House, okhala ku State House, ma police dogs, imene yonso ndi mistake. Mukamati agaluwa tinagula faina mukutero, anagulidwa 16 million, ndi 16 million kwacha a State House. Ngati mufuna mugule agalu, taagulira na police. A police aku Malawi anakhalapo ndi agalu, ma police dogs, well trained, and amakhala ndi eni yake wapanga hando, amakhala ndi eni yake wasamalira, amene anaphunzira zosamala agalu amene wazodyetsa agalu amenewa, aperekeni akhale a police osati a State House ya. Zimezo ndazinena sokale. Zikomo kwambiri. Awa ndi maganizo anga as I try to be as objective as possible. Ine sindikupangira baki munthu kapena chipani, ndikukamba zinthu za dziko lathu zokhuza dziko lathu. Zikomo kwambiri. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.